Mangaldo kumtharakduna insang semba yawi. Lingjelbo manasu nungsijabani. Yamna ningsingningdaba thaudoksingduna mabu olakpana nupi mabu miraigi khallubani adubu ngamkhijre. Nupi mana pejada tamlamba warolduna thamoidubu warakkibagum. Tamlakke mapaw ama, lirakke wari ama. Haukiba chakauba numituni. Ningjeldo khanba yaba khallaga machina thokna nupaduda haiba ngamdaba wahisingdo tamlambane. Nungsibagi lambisida aise tasengna maithirabi haibadura. Jinbalki athotba wahi thazarubi aina lanba oiridra. Nakhut challe khan aibu miraigi ninglibra. Apangbi thamoishina nangbu waraubasu ngamde. Panthung yaure khan nokhiba minokto mikupsigidamak oiradra. Aibu miraibana tawduna yumsida makhadana leithabasu ai ngamgadaba mandre. Inthokle khangnasu dadabu nungsidabasu ai ngamdre. Mikupsida khanglakpagumsu tawe nupigi punsise kaya toli haibado. Ai khakki nungsibana oithokpabu yagadra. Haukiba matamsingdo halakpa yararoiko. Ibanigi nungsiba mikupsingdo mamikak ngaihaure. Asidasu nate nupidugi mapaw kaya ama chebangsingduda tamlambani. Ningsingbagi ipagda iraknaruba nupado nupiduna masada thengduna kaurakpada wakhal lai. Ningjelna kaidawrage dada kaubaga amta tadridubo. Mangal mamitu amukhak kuplaga nupi mabo nungsina ngaihak yenglamlaga mathada chingsinduna konseli. Khanghaudaba matawduda handokpasu ngamhaudre. Bem, aina warisigum nangsu wakibra. Thamoida aina fangliba chainasidi khazikla. Nangbu wahanbagi, nangbu otbagi chairak pibiu. Ai isana yana lokjage. Lingjel sordu tapna honthai. Hakchang ani nakna leibana nupadugi chongleba mihuldo mangondasu phaurai. Makhut ani thangatuna manaso nupadubu konseli. Adumna ngaiha wangangda leinaruraga itap-tapna hari yamna nungsiba khonjelna. Dada, hainaba leidudi. Awaba yaudrabadi nungsibagi asengba magun yaude haina. Punsi haise changyengni. Changyeng tawdrabadi amana amagidama kadai fawba lepa ngami khangnade. Atay mayam ama laikre. Adubu aisu haige migi watoklaga. Aibu inthokpana tawdo chaina fawrabaso aidi dadagi nungsi changyengni khale. Dadagi changyengse aina soidana mai pakani su khale. Haujikti paksu pakle. Karigumba maithiramlabaso nangbu sengna nungsijaba thamoisina kutlai oiduna aina hanjin honagani. Aidi phasaba sanalupa selthom ahenba amata pamjade. Nungsibaso pamubaso thawaiso hakchangso pamjabaso nangkhaktani. Nangkhaktamag adum oijage. Mapoksina loikraso mapok langon khudingda. Ningjabase thunglabada karigi aina nafamda chairak biruni. Bihidaba yaroi hairaga dadana nungsiba thawaina khoidaba leirangdo ai khakta oyo. Paliba mit aniduso ai khakta yengnaba oyo. Lamlanbi kanabo hanna yengbino. Kanagi wakhal khanbasu yaroi. Kanamda nungsibasu yaroi. Aina yahaloi. Nupi mana adu yauna mabo nungsi khanglakpa mikupta nupa magi mitludagi birang khara khanghaudana nanthaki. Nupi dubo hena chena konseli thadoklaroi matagong. Bem, nangna dadabo asi yauna nungsiba oireko. Yengloye, nangna taba nupi amata dadana hana yengloye. Thamoina choktarakpa mikupta nangi saktamsina aigi thongna oijage. Dadagi warok chawbi karigumba wakhal mana lamhelaktuna
Itauda awan mafana laktuna so. Lamhen ba thamoy sibo warakpiyu ko. Adubu beb. Khonjel do ka henanik na makatara e. Nang ifam dagi lapkino. Aigi mamal yaudra punsi sibo mirai bigano. Nang yaudana ay mikup amataso hingduna laibang hamoy. Tawai yaudra hakjang maso potharagi ningay tawrakani. Ay nakama ngamloy. Ihuldubo temjin basung ngamloy. Minamani karam hairuni. Aduk thamoy sokna mamitagi mapita na haijariba mabo. Nupi mabo soknung nungside haiba yagadra. Sakchu khetnabagi matung ina miyoybagi wakhal pukning lamchat sajataso manadaba kaya ama uba phangi. Hainaba lay angang ama afaba mi ohenba haibasi mama mapagi makha yamna pole. Tuyeb loiraga machasingna apamba lainda chathanbibagi mahut makhoina pambada namfu hafu chathanba singnaba ama yawba. Machabo fu chaiduna loinaraba angangdudaso wakhalda mama mapabo singnaningba ihulama puklaktuna angam tanbada fataba lambida chatkiba angangso leitaba nate. Natre hairaga wakhalda potlum puduna tunghanba angang kaya suni. Si kuding maksina nakalamada thamkhraga. Ningthem Rani anina machabo sembagi mawongse mayamdagi khara tongan tabagum tawi. Ningthem machabo lamhen tuhenbagi soidanaba khajik fu chai tawrurabaso machabo ningthina them nauduna loine. Amukna mamanabigum machagi apambaso mamutana hangdoktuna khangdoi. Athing baso pide kanna hotnaw nangna pamliba sinfamdugi chanaba makto fangladi yare ipana soidana tamhani haiduna thajabaso pi. Laisihen biso mama mapagi thajabadi manghaloi khanjaba nupi machani. Rani do sangom thankok tongna yawba litli glass do tray amada haptuna machana lairik pari dui nakta laktuna. Icha thobi sangom se hana thaktoose lairik do ngayak potharaga amuk paroba. Laisihen biso mama de sangom glass do lauduna. Kaigi semrino ima wana ba. Wadeda sikak sembabu kaigi wadoino. Icha thobi lairik paraso tumba jabadi matam naidawni ichanaba yaponte. Imana nangi chanaba fruit salad to fridge ta hapiramani. Chaksu chaw yade nangna megi phutpiyura. Futlunundama pukse ithan kalina dawbani ngaside. Ado ima ay lairik paba loiraga phone ngahak yengi ko. Yengdawni lairik ta dawbaso yapote. Adubune imagi bema hauchi nupanaha khangnabadi yadriko. Laisihen bi mamabu khazikonduna. Hoi ba mama nungsibi. Ay noina pamba matik chaba mido soidana oidoine. Aduga imaga babaga nungayna thamdoine. Rani su machagi matauda momonokche. Machagi makokta nungsina nanbiramduna. Pare. Nangsu lairik pagera phone yingera ama tawsaro. Ima napagi awat apa amte yingbirukige. Hoi ma. Rani suthokre. Laisihen bi lairik tu fazna loisilamduna phamung kakalaktuna kangkhan thadei. Loiduna hiptharaga phone tu puthoktuna Facebook Instagram ngahak yenglaba tungda. Thohen bi iringan bi makhoi hongi oina laiba group tu da changlai. Ani du khakna group to mi manga tara yawbadai so hele khubi war tawnari. Marup haibasi tinarakpa kuiba kuidabai thoina mathau tade. Wakhal chanabana ahumdo thona naksinaki. Iringan bina hayeng khak chatpada nang kaisu shiroye. Thoyen bina class loira chatseba do. Bag school dress ka aduna kadai thamlamdoiba. Hojikte school dress setba kangla changhandabani. School gi puna lakpa natradi. Adhe amu pung ahum se helani. Ayumda thengna hanjin yaroiba. Ahal khangnara adi bera kani da. Moi ka mai khangdoino nangde yaw aina fanaba singe. Session haubasu kuidre no makhag absent oibada parents ka shu kaw nate. Ha yare ne. Thoyen bina laisihen bido mention tawsalai. Nangso hayeng do dress atopa khaw amada hapa purao kangla changnu siko.
ꯂꯩꯁꯤꯍꯦꯟꯕꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔ ꯈꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯔꯤꯛꯉꯥꯟꯕꯤꯅ "ꯀꯩꯀꯩ ꯃꯊꯦꯜ ꯆꯥꯅꯔꯒꯦ?" ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯤꯅ "ꯄꯨꯛꯂꯥꯎꯕꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯏꯌꯦ, ꯅꯣꯏꯗꯤ?" "ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯁꯤꯂꯣꯡ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤꯒ ꯉꯥ ꯑꯌꯥꯏꯕꯒ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯃ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯛꯅꯝꯒ." "ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯇꯤꯟꯒ ꯆꯨꯝꯃꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯍꯦꯟꯕꯤ, ꯅꯪꯗꯤ?" "ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ." "ꯏ, ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯉꯁꯤꯐꯥꯎ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ?" "ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯑꯣꯏ ꯊꯛꯑꯦ." ꯏꯔꯤꯛꯉꯥꯟꯕꯤꯅ "ꯄꯥꯔꯤꯗꯨꯒ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪ ꯑꯃ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎ." ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯤꯅ "ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯣꯏꯅꯗꯕꯤꯅꯤꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡ." ꯂꯩꯁꯤꯍꯦꯟꯕꯤꯅ "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯇꯨꯝꯅꯔꯁꯦ, ꯒꯨꯗ ꯅꯥꯏꯠ, ꯑꯩ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯕ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯃꯪ ꯐꯅꯔꯁꯤꯀꯣ." ꯂꯩꯁꯤꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯨ ꯑꯣꯐꯂꯥꯏꯟ ꯆꯠꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯊꯦꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯎꯕꯒ ꯈꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯏꯟ ꯍꯦꯛ ꯏꯅꯩ꯫ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯃꯧ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯁꯪꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯄꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯣ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯌꯦꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ꯫ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯨ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯔꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯛꯇꯨꯅ "ꯗꯗꯥ, ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯔꯒ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ, ꯁꯤꯈꯛꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕ, ꯑꯩ ꯇꯥꯍꯧꯔꯒꯦ." "ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯊꯟ ꯂꯩꯕ ꯀꯤꯖꯩ, ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯔꯒꯦ." "ꯌꯥꯅꯤ, ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯁꯨ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ." "ꯏꯁ, ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯊꯟ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯨ." ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯔꯩ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ "ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯩ ꯋꯥꯔꯣ?" "ꯑꯩꯕꯨ ꯗꯗꯥꯗ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦꯅꯦ?" "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯊꯧꯁꯥꯗꯦꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯔꯤꯚꯦꯟꯁ ꯂꯧꯔꯤꯔꯣ?" "ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯂꯝꯁꯤꯟꯗꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯕ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ?" ꯃꯉꯥꯜ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯩ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ "ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ?" "ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦꯁꯤꯗ ꯀꯩ ꯋꯥꯍꯪꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯣ?" "ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯤ." "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ, ꯊꯋꯥꯏꯒꯤꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ." "ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯩ ꯂꯩꯋꯥ ꯄꯥꯏꯒꯦ, ꯑꯩ ꯎꯔꯨ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯤꯁꯦ?" "ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯋꯥ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯕꯩ ꯄꯅꯤꯁꯃꯦꯟ ꯄꯤꯅꯤ." ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯥꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯕꯨ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏ꯫ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯐꯝꯊꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯈꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯤꯡꯒꯧ ꯑꯃ꯫ "ꯃꯆꯥꯊꯣꯏ." ꯃꯤꯡꯒꯧꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯉꯛꯆꯥꯟꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ "ꯄꯥꯝꯃꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯄꯤꯅꯤꯡꯅ ꯄꯤꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯅꯤ." ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯥꯃꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯗꯗꯥꯅ ꯄꯤꯕ ꯃꯤꯡꯒꯧꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ, ꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯕ." ꯃꯉꯥꯜ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯤꯔꯥꯡꯒꯤ ꯄꯜꯁꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯨ ꯈꯪꯕꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤ꯫ "ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯗꯗꯥ, ꯅꯪꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯗꯦ? ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯑꯩꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯗꯗꯥꯅꯤ." ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯅꯇꯧꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯋꯥꯏ꯫ ꯃꯉꯥꯜ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ "ꯑꯩ ꯅꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯟꯊꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯨꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯅꯗꯣꯝ ꯏꯔꯥꯛꯅꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯒꯤ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯍꯟꯕꯒꯤ, ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯖꯗꯕꯒꯤ, ꯅꯨꯄꯤꯂꯛꯇꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯊꯤꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯗꯣꯝ ꯇꯛꯁꯤ ꯁꯣꯟꯍꯟꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯗꯗꯥ, ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯨꯝꯕ ꯑꯁꯣꯏꯕꯁꯦ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ, ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯏꯕ." ꯃꯉꯥꯜꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯩ ꯍꯟꯗꯣꯛꯏ꯫
Mapido sit nana teiꯊꯣꯛꯂꯒ angang machagom. Hojikti aigase imana amta nungsibitra ponida machanupi ama phangkhibadagi. Nupidu nokmi mapuraibabu yengjei. Mangalso lingjelgi famungda fan chongkhatkiduna. Ngasidi sida tumlani ayu pai leite nangna talaso. Michik mirau kholso takhidre ichik chikle mafam khuding. Tariba khonjel haibabu makomoibagi jamjam churiba nungjumagi khonjel tamak ngaire. Mipum khudingna nungaina tungkhun tanaba ahing asida lakli nupa amadi. Ngasiso mafam amada. Madom lakli mo mafamdo yaura male. Gari do khamlamduna taha changlai. Icha thoibi papa lae. Henja thoibi phamungdugi mathakta masata sin thak niktuna lerami. Marshan angangdugi manak jangsinduna konsinbi. Leramba nupi singduso mathang thoknakre. Papa, ay nang udabado wai, sorhan baso ngamde. Papa la isidi, kaygino chakchaw yade haise. Papa na bed girl oibe yade haiba natro. Ay di papa udradi chakchaningde. Papa, ay papa inakta layningi adum. Marshan angangdugi makokta tapna nanthabi. Aduksu nungshiri matawdo. Papa la isidi, tabak na yada tawbani. Sidaydi icha thoibigi manaktaso adum laani. Papa na tabaki siloibaga punna laydoyne. Hojikidi nene hoy mayamna haiba indawba. Nangbo haying chawraga doktor oyni haidayne. Hoy, oydoyne papa. Aduga anaba mi mayamama layingdoyne. Aduni, lairik padraba. Masakan naba chak chadradi icha thoibina pamido yawroidoyne. Aduna chak chaba sangom thakpa fruit chaba lairik paba matam chana nene hoina haiba indawba. Papa thabak na yada tawbane. Adubune soidana dilakani. Papa so icha thoibi udana leiba ngamde. Hoy papa, ado aigi teddy bear achawbi ama leibiyo. Aiga punna tumnaba. Ay papa miss tawbada ithanda tumma nungaite. Mama so papa na lakani haraga suklaksu hek lakte. Kaidangway lakani papa. Marshan pakhum pifam khangde. Adum oinama angangdugi mapukning thamjinbirai. Nong masoidana papa na mama do puraga lakdoyne. Mama lakpada icha thoibigi achapotso mayam ama leirakdoyne. Aduna icha thoibi kakpa yade. Icha thoibigi teddy bear achawbado papa ga heng chatlaga leirurase. Ngasidi papa ga punna sutumsi wari silibini. Angangdo harawna. Yee! Marshan angangdo pamduna kitchenda puraklaga chabaya khara makhutmakna semduna pijay. Kanadasu henja thoibigidamak thawdarude. Hawra. Hawe papa. Ado nungse kana chui. Ay kiye. Kayi gidoyno papa lerisidi. Papa leringe ichada kanamtana sokpang hamponde. Papa leitradi. Kayi leirudoyno. Sida changaktraso papa na icha thoibidi adum sene. Kaiso tawroy kigano. Chabasu loirabada Marsan na henja thoibibo pamduna kada pusilai. Maso angangduga punna hipthamine. Wari kaya liduna isay saktuna angangdubu sumbiri. Aduk pamu kibra angang mana mikupto. Mapabu konduna panakuina mapagi konjeldo tumdana tana bohonaki. Adubo mamit ani uitharaktuna tapna tumthakre. Marsan angangduna kolibu makoto lokthokduna chatlage sungamdre. Isisina tumlibidu yenglaga machinda itap-tapna soli. Nang bulay pagtibi laktadi papa na chalhalogi ko. Nang na asing basingse kanglakladi kanbada papayam waye. Icha thoibe nang aibo thadoklam ganu ko. Matam di pamoy haiduna khamduna thamba yadabana ama mamagi mathawloiraduna angan mama na muhut silakle. Lingjil sunganta hawgatuna thabak inkhang loisile. Ngasidi maithongduso maka aduk lambagum tawri. Thabak singdu loiraduna mapiya sing basetuna sembibu mapumabu kurumna basem sakre. Mangaso lingjil na kumkibaga hawgatuna balcony da thoglai. Udri aduk mapung phaba saktamdi. Koro hanba ipa mabu kurumna basem sari bido.
Samlang maru ama tahanda maune taktuna pulliba sambul. Chandol machuda wakthangnaba higok machuna challiba rani fisan. Yengbada kayada mapung fana ningthiba. Katliba singdo sembiba mapu mana lauda lauramgadabagum fawhalli. Thuna phone do loktoktuna photo ama satlawi. Aduga lanjada saduna famung kakhraga. Asuk yam phasaba nushibasibu kaino. Mangkiba manghankiba matamsingdo onthong pamukreda. Mangalna wai singdo sona sona WhatsApp changduna nupidugi photo do haptuna caption iba hawi. You are the queen of my heart. Today and all of my tomorrows. You are the source of my joy. Your love is like a vegan greeting me through the darkest time. I will choose you again and again in every lifetime. Every time I see your face, I fall in love with you all over again, and thank you for loving me unconditionally. Tadagi machathoy. Love emoji khara haplaba tungda aroibada karan ama thechali. Chaknam namba mi budi yaurani. Nupiti khangdriba itang mayam. Sumaina tum hogalakpada wakhal nungaigedi nasana gyan taw. Status tuma thamlamlaga lingjel karaklani khan mamin uisen tumba saduna lay. Som de Hendrix status to urubada reply ama pire. Hay ingraji paktaba rasikang nayumda leramo nungay ni nang. Aibo ahing mari mga tumfam chafung khanghandraga nangna romantic oibiga tawdana.